Assalamualaikum. Ketemu lagi sama Dita dan Ibu di Pramudita Vlog. Kali ini teman-teman, Ibu mau sharing buat bunda-bunda atau buat ibu-ibu, yakni obat pertolongan pertama saat anak batuk pilek. Tapi sebelum mulai teman-teman, jangan lupa di like, share, comment, and subscribe. Oke, kali ini Ibu mau bagi pengalaman nih yang Ibu lakuin ke Dita kalau Dita lagi batuk pilek. Ini apalagi musim saat sekarang ya Bunda, sekarang kan udah masuk musim hujan nih, jadi cuaca di luar itu ekstrim banget, apalagi yang seperti Dita yang sekolah udah tetap muka terus lanjut daycare kan otomatis cuaca nggak menentu nih. Nah, seminggu terakhir kemarin Dita itu sempat batuk pilek dan itu sering sih, ya bukan sering sih, Dita udah beberapa kali batuk pilek dan wajar ya untuk anak-anak seperti apalagi seusia Dita, jangankan anak-anak, saya aja ya karena cuaca kita beraktivitas di luar jadi wajar sih seperti itu. Nah, Ibu punya obat pertolongan pertama nih kalau anak lagi batuk pilek sampai demam, biasanya kan demam. Tapi saya saranin kalau udah batuk pilek 3 hari berturut-turut tidak ada perubahan setelah diminum obat ini, dianjurkan ke dokter ya Bunda, biar lebih aman aja. Nah, obat Dita itu kalau batuk pilek apa? Trakol. Tada, ini dia, ini Pimtrakol. Ini Pimtrakol ini Bunda bisa dibeli di apotik. Ini kemarin saya tahu ini dari salah satu ibu dari teman Dita yang orang kesehatan. Dia saranin obat ini. Nah, ini Dita konsumsi udah lebih dari 2 tahun. Jadi pertama kali saya kasih obat ini ke Dita itu di usia 2 tahun lebih sampai sekarang. Nah, ini salah satu obat yang wajib ada di rumah. Jadi kalau Dita lagi batuk pilek atau mulai ada gejala itu Ibu Dita langsung kasih ini. Nah, siapa tahu Bunda bisa membantu, siapa tahu anaknya lagi batuk pilek dan belum sempat ke dokter, mungkin bisa dicari obat ini di apotik terdekat. Ini kemarin saya beli tanpa resep dokter juga kok, jadi bisa dibeli bebas. Nah, untuk takarannya sendiri, kalau untuk anak usia seperti Dita itu dia seperti biasa ya Bunda, 5 mili satu kali minum. Nah, diminumnya ini 3 kali, diminumnya ini 3 kali sehari ya, 3 kali sehari. Dan ini ada varian rasanya, kalau nggak salah ada 3 apa ada 2 varian rasa. Ada cherry. Ya, ada cherry juga. Dan di sini juga ada kandungannya ini apa aja. Jadi kalau anak demam, biasanya kan kalau batuk pilek itu demam. Jadi ini udah ada kandungan paracetamolnya ya, Bunda. Paracetamolnya. Nah, ini Pimtrakol. Gitu Bunda. Jadi buat Bunda di rumah, ini Dita udah konsumsi dari usia 2 tahun ya sampai sekarang usia Dita itu udah 5 tahun ya Dita ya. Umurnya berapa? 5 tahun. Jadi ini salah satu obat wajib yang ada di rumah ya.